بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Бусалба динехь зиярат дар чӀогӀа деза ду. Шен бусалба ваша волчу а вахана, тӀаккха и хӀун деш ву хьовсуш, и волчу хьошалгӀа вахар, иза чӀогӀа деза ду. Хьаьжда тӀелацар, хьешан лерам бар иза чӀогӀа деза ду. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат, вай гуттар а шега сутара дина боху иза. Зиярате вахар а, хьо волчу веана хила волуш волу хьаша тӀелацар а, цуьнан дола дар а, тӀаккха цуьнца хаза къамелаш дар а, цуьнан гӀуллакхе хьажар а, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина весеташ ду уьш. Делахь а цхьана хьалха йолуш йолу замангахь вай вовшех хьошалла доьлхучу хенахь, со хьо волчу вогӀуш ву хьуна олий, хьалха хаа а хоуьйтий, юха и стаге ша шен таро елахь а яцахь а цхьа боккха бох тӀаккха цо вовшах беттий, тӀаккха юха и волчу зиярате воьду, дӀаваханчу хенахь цигахь инзаре хьуна къемат даалур долуш долу даарш вукхо охьадохку. Юха тӀаккха йоккха расход ма яц вай еш ерг, даиманна цуьнан шен доьзална охьадиллуш ма дац и ризкъ, латтош дац цуьнан ризкъ. Юха тӀаккха кхана Ӏуьйранна тӀаккха хӀара волчу зиярате воьдучу хенахь, хӀокхо шена хӀоттийна хила долуш долу сурт дӀахӀотто деза хӀокхо тӀаккха. ТӀаккха вайна результат хӀун ю цунах, вайн вовшех зияраташ дан хала хуьлу. Вай вешан ницкъ беш ду вай. ТӀаккха вай зияраташ дар хера довлу, вай зияраташ дар хера ма-деллинехь, вайн юкъе гергарлонаш телха, вайн юкъе вежаралла галдовла. Вай дайша, вайн дукха хан йоцуш хила йолчу хенахь, хьошалла ваханчу хенахь, и кхаьрзинхойх хийла, тӀаккха, тӀо-берам, чай. Шайн йош ерг хьалха ялар вай оцу хенахь. Шен ерг хьалха ялар, оцунах кхачо яр, оцунах самукъа а далар, вовшех зияраташка эхар. ХӀинца цхьана хьошалгӀа ваха, я цхьа хьаша хьо волчу хьакхайкха а, хьоьгахь цхьа боккха кечам бан безаш, вайн цхьа ца оьшуш хила болуш болу ницкъ бина-кх вай вешан. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун боху вайга? Иштта хӀуманна тӀехь шайн ницкъ ма белаш боху. Цо боху шен хьадисангахь: «لا يتكلفن أحد لضيفه ما لا يقدر عليه». Аша цхьаммо а, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен таро йоцуш хила долуш долу хӀуманна, шен хьоша, я волчу хьаша веанера аьлла, шен таро йоцуш хила долуш долу ма леладойла аша. Шайн ницкъ боцуш хила долуш долу, шайн аьтто боцуш хила долуш долу хӀума, и вовшах ма доьттийла аша боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела вайн элчано вайга весет до, вовшех зияраташ дечу хенахь, вовшех ницкъ ца беш, ерг ю, йоцург йоцуш ю, зияраташка эхар, вовшех ницкъ ца бар. Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканехь садо гӀело. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.